Batuk akan membuat rasa tidak nyaman di tenggorokan. Benar ya teman-teman ya? Karena pada umumnya batuk akan disertai dengan rasa gatal, kering, dan rasa sakit di tenggorokan teman-teman. Salam sehat. Selamat datang di Dr. Ferry TV. Bersama saya, Dr. Ferry Juliawan. Di channel ini, teman-teman bisa memperoleh banyak informasi kesehatan. Sehingga setelah teman-teman menonton video ini, teman-teman akan lebih sehat dan lebih cerdas. Jangan kemana-mana, saya akan kembali setelah teman-teman mensubscribe channel ini. Terima kasih. It's clear to see from up here, the world seems small. Terima kasih buat teman-teman yang sudah mensubscribe channel ini. Welcome to Dr. Ferry TV. Batuk, teman-teman pasti tahu batuk ya. Batuk adalah suatu respon yang dilakukan dengan tujuan untuk mengeluarkan dan membersihkan tenggorokan dari lendir atau adanya benda-benda asing, teman-teman. Batuk akan membuat rasa tidak nyaman di tenggorokan. Benar ya teman-teman ya? Karena pada umumnya batuk akan disertai dengan rasa gatal, kering, dan rasa sakit di tenggorokan teman-teman. Pada kesempatan kali ini, saya akan memberikan informasi mengenai bahan-bahan alami yang dapat teman-teman gunakan untuk mengatasi masalah batuk atau mencegah batuk atau mengobati batuk teman-teman. Yang pertama yaitu jahe. Jahe mempunyai nama ilmiah Zingiber officinale, merupakan tanaman yang berasal dari Asia Tenggara, teman-teman. Jahe merupakan bahan rempah yang mempunyai banyak manfaat untuk kesehatan. Saya yakin juga teman-teman sudah tahu masalah jahe, teman-teman. Kandungan zat antioksidan dalam jahe seperti sogaol, gingerol, dan zingerones memberikan manfaat yang baik untuk kesehatan tubuh. Selain zat antioksidan tersebut, jahe juga mengandung beberapa vitamin teman-teman, seperti vitamin C, vitamin D, vitamin B12, zat besi, kalsium, dan magnesium. Jahe akan memberikan rasa hangat dan membantu mengencerkan lendir yang terdapat di saluran pernafasan, sehingga jahe memang merupakan pilihan yang tepat untuk digunakan sebagai bahan alami mengatasi batuk. Caranya cukup mudah teman-teman. Teman-teman siapkan 1 rimpang jahe, lalu 1 buah lemon. Jahenya digeprek teman-teman ya. Jahenya digeprek, lalu direbus dengan menggunakan 1 gelas air. Rebus sampai mendidih teman-teman. Lalu tambahkan perasan buah lemon teman-teman. Teman-teman bisa tambahkan madu secukupnya. Lalu tunggu sampai hangat, siap untuk diminum 1-2 kali sehari. Maka batuk akan segera menghilang teman-teman. Lalu bahan berikutnya yang dapat digunakan untuk mengurangi batuk atau mengobati batuk adalah lemon. Buah lemon mempunyai nama ilmiah Citrus limon dengan kandungan nutrisinya seperti vitamin C, asam sitrat, zinc, magnesium, fosfor, dan berbagai zat antioksidan teman-teman seperti diosmin, eriositin, dan hesperidin. Buah lemon mempunyai kemampuan dalam mengurangi proses inflamasi atau proses peradangan yang terjadi di daerah tenggorokan. Kandungan vitamin C yang tinggi dalam buah lemon dapat berperan dalam meningkatkan imunitas tubuh sehingga mampu mengatasi infeksi yang terjadi di bagian tenggorokan. Caranya cukup mudah dengan mencampurkan 1 sendok teh perasan lemon teman-teman ya. 1 sendok teh
perasan lemon dengan satu sendok teh madu. Jadi diaduk dulu, minum beberapa kali dalam sehari, maka batuk akan segera hilang, teman-teman. Lalu bahan berikutnya adalah air garam. Bahan yang satu ini sangat mudah didapat dan saya yakin bahwa bahan ini selalu ada di setiap rumah, teman-teman. Garam dipercaya mempunyai manfaat dalam mencegah pertumbuhan bakteri. Selain mencegah pertumbuhan bakteri, garam juga dapat mengencerkan lendir. Ingat teman-teman, garam dapat mengencerkan lendir sehingga lendir mudah dikeluarkan, sehingga gejala batuk dapat berkurang. Caranya cukup sederhana. Siapkan air hangat, teman-teman, sebanyak 1 gelas atau 250 ml. Lalu masukkan setengah sendok teh garam. Setengah sendok teh aja, teman-temannya. Setengah sendok teh garam. Lalu aduk hingga larut, kumur dengan menggunakan air tersebut 3-4 kali sehari. Teman-teman juga bisa melakukan gargling, ya teman-teman, sehingga bagian tenggorokan bisa terkena air garam tersebut. Lalu bahan berikutnya adalah bawang putih. Bawang putih mempunyai nama ilmiah Allium sativum. Bumbu dapur yang satu ini mempunyai aroma yang khas, teman-teman. Dan hampir seluruh masakan pasti menggunakan atau memerlukan bawang putih sebagai bahan dasarnya. Alisin adalah zat aktif yang terkandung di dalam bawang putih. Zat tersebut berperan sebagai antibiotik, teman-teman, sehingga mempunyai peranan dalam membasmi bakteri yang ada di dalam tenggorokan. Cara mengkonsumsinya cukup mudah. Siapkan 2 siung bawang putih, lalu dikupas dulu, teman-teman, ya. Ditumbuk sampai halus, tambahkan 1 sendok madu, lalu siap untuk dikonsumsi, teman-teman. Bahan berikutnya yang dapat mengatasi batuk atau mencegah batuk, bahkan mengobati batuk, adalah kunyit. Mempunyai nama latin Curcuma longa atau yang teman-teman kenal dengan nama kunyit, adalah bahan rempah yang sangat populer, sangat familiar, dan saya yakin akan selalu ada di setiap dapur, teman-teman. Kunyit dengan kandungan zat aktifnya kurkuminoid mempunyai fungsi yang baik sekali untuk kesehatan tubuh, teman-teman. Salah satunya sebagai antiinflamasi atau sebagai mencegah terjadinya peradangan, teman-teman. Caranya cukup mudah. Siapkan 1 rimpang kunyit. Bersihkan lalu parut kunyit sampai halus, teman-teman, ya. Setelah dibersihkan, diparut, lalu rebus dengan 1 gelas air sampai mendidih, lalu tambahkan madu secukupnya, tunggu sampai hangat, siap diminum 1-2 kali sehari, teman-teman. Jadi itulah beberapa bahan yang bisa teman-teman olah, teman-teman gunakan untuk mencegah atau mengurangi rasa batuk, teman-teman. Di samping hal tersebut, teman-teman juga harus menghindari bahan-bahan atau makanan-makanan yang dapat mencetuskan batuk, teman-teman, seperti makanan-makanan yang mengandung minyak yang tinggi, teman-teman, seperti gorengan, ya, itu juga harus dihindari sehingga batuk tidak terjadi, teman-teman. Demikian informasi yang bisa saya sampaikan pada kesempatan kali ini. Saya berharap informasi ini dapat memberikan wawasan baru buat teman-teman semua, dan teman-teman boleh belajar mengaplikasikannya dalam kehidupan teman-teman sehari-hari. Jika teman-teman menyukai video ini, jangan lupa berikan tanda like, teman-teman, sebanyak-banyaknya. Lalu bantu saya kembangkan channel ini, Dr. Ferry TV, agar channel ini cepat berkembang, memberikan manfaat untuk banyak orang, dapat memberikan edukasi buat banyak orang, dan yang terpenting channel ini bisa membantu atau menolong orang banyak, teman-teman, dengan hanya menekan tombol subscribe. Teman-teman boleh bergabung di komunitas Dr. Ferry TV, sharing, request, bertanya, teman-teman, dan saya akan berusaha memberikan jawaban yang terbaik buat teman-teman semua. Setelah tonton video ini, nyalakan lonceng notifikasinya, teman-teman, sehingga teman-teman akan selalu mendapatkan informasi mengenai kesehatan melalui channel ini, tidak akan pernah terlambat, teman-teman.
Lalu share banyak-banyaknya sehingga teman-teman kita boleh menonton video ini dan memetik manfaatnya setelah mereka menonton video ini. Terima kasih teman-teman, tetap setia tonton terus Dr. Ferry TV ya, karena di channel ini teman-teman bisa memperoleh banyak informasi kesehatan, sehingga setelah teman-teman menonton video ini teman-teman akan lebih sehat dan lebih cerdas. Tetap semangat, salam sehat.